Kabar sepak bola Indonesia terbaru hari ini, serta beberapa kabar menarik dan mengejutkan yang akan kami rangkum di video ini, di antaranya. Makin terpuruknya skuad Harimau Malaya, lalu pemangku Sultan Johor tampar keras Presiden FAM Malaysia, dan bandingkan dengan Erick Thohir, hingga Sultan Johor nekat beri pernyataan seperti ini, dan langsung saja simak videonya. Presiden FAM kembali dibuat malu oleh perbuatannya sendiri. Pemangku Sultan Johor Tunku Ismail bin Sultan Ibrahim memuji Erick Thohir untuk menampar keras pejabat sepak bola Malaysia. Tokoh sangat berpengaruh sekaligus pemilik Johor Darul Ta'zim itu menjadikan Erick Thohir sebagai contoh kepemimpinan efektif yang dibutuhkan Asosiasi Sepak Bola Malaysia, Football Association of Malaysia atau FAM saat ini. Tengku Ismail menganggap sepak bola di negerinya selalu menghadapi masalah, karena individu yang berada dalam industri bidang tersebut tidak berfungsi untuk menjalankan tugas dengan baik. Kritik pedas Tungku Ismail terhadap FAM itu menjadi berita utama di sejumlah media Malaysia. Pada Sabtu 2 November 2024, ketika menjawab cuitan On Full Outball di akun platform X Onovo Outball, menuduh beberapa individu yang mendapat jabatan diva melepas tangan dalam menghadapi tim-tim bermasalah, padahal yang memilih mereka sendiri. Para anggota FAM Club dan asosiasi juga. Itulah awal sepak bola Malaysia bermasalah. Orang-orang yang ada di dalam industri sepak bola tidak berfungsi, tegas Tungku Ismail. Mereka tidak punya visi, komitmen, pengetahuan, dan gairah. Contohlah Erick Thohir yang punya duit, pengetahuan hubungan internasional dan gairah imbuhnya. Itulah dasar sepak bola Indonesia memperbaiki proyek infrastrukturnya, liga dan skuad timnas mereka, kata Tungku Ismail dalam kritik pedasnya. Dia juga menyatakan keheranannya terhadap penyelesaian beberapa klub yang bergelut dengan masalah gaji, tetapi malah menyalahkan pihak lain atas kegagalan yang terjadi. Sampai hari ini saya masih tidak mengerti bagaimana ada individu yang mengatur tim menghabiskan banyak anggaran dan kemudian tidak membayar gaji pemain, dan malah menyalahkan Badan Induk Liga Sepak Bola Nasional secara keseluruhan. Padahal kalian yang salah urus dan belanja melebihi anggaran. Contoh yang mengeluh gaji pemain terlalu tinggi, buat apa dibayar? Negosiasi itu pun perlu diajarkan jelasnya. Masalah gaji yang belum dibayar itu muncul kembali setelah media Malaysia ramai membahas nasib Amri Yahya dan Indra Putra Mahayudin. Keduanya adalah mantan pemain timnas Malaysia yang kini memperkuat PT Atletik di Liga Kasta Kedua A1 Semi Pro League. Dalam beberapa waktu terakhir, Tungku Ismail bertemu Perdana Menteri Malaysia Anwar Ibrahim untuk membahas sepak bola negerinya. Gagasannya untuk privatisasi timnas Malaysia. Dengan melepaskannya dari pengelolaan FAM, sempat menjadi topik utama. Presiden FAM periode 2017 hingga 2018 itu kecewa karena perkembangan sepak bola Malaysia kini jauh di bawah Indonesia. Timnas senior negeri Jerman itu belum lolos ke Piala Asia 2027 di Arab Saudi karena gagal di putaran kedua kualifikasi Piala Dunia 2026 zona Asia. Akibatnya timnas Malaysia harus berjuang lagi di putaran ketiga kualifikasi Piala Asia 2027. Timnas U23 Malaysia terpuruk di Piala Asia U23 2024 pada April-Mei lalu dengan menjadi juru kunci setelah kalah 3 kali beruntun. Sedangkan Timnas U23 Indonesia berhasil finish sebagai peringkat keempat. Timnas U20 Malaysia gagal lolos ke Piala Asia U20 2025 di Cina setelah tersingkir di fase grup kualifikasi. Timnas U17 Malaysia juga gagal lolos ke Piala Asia U17 2025 di Arab Saudi setelah tersingkir di kualifikasi. Sementara semua level usia timnas Indonesia dari U17 hingga senior lolos ke putaran final Piala Asia. Ini benar-benar catatan sejarah karena di semua kategori timnas kita bisa berlaga di babak utama Piala Asia. Ini bukti level kita sudah naik dalam waktu yang relatif singkat. Ucap Erick Thohir beberapa waktu lalu. Menangis, saya menangis. Tengok bola. Tengok bola menangis. Di sport bar ni, tapi menangis. Malaysia kalah game tu. Pukul 12 lebih. Wife saya call. Betul dia kata, "You okay?"
Betul saya kata. Okey. Banyak dah you habis dengan tim ni. Betul. Saya Herman datang pada saya. Peluk saya. Dia kata, Tok, tak jadi macam ni, Tok. Itu saya okey lagi. Menjelang pukul 2.30 3, 2-3 orang player mula call, kata, Datuk, kita nak sahur lah, supper dengan Datuk ni. Okay, we want supper with you. Okay. Saya buka kitchen di Bangsa. Saya kata pun buka sama-sama. Saya datang. Saya cuba elakkan daripada untuk bercerita apa-apa semua, tapi untuk saya terbuka hati untuk kembali. Tapi Datuk pun tahu, Tok, macam mana sayang saya pada bola sepak Malaysia. Macam mana kita dedikasikan tu, Tok. Tapi jika masih lagi keadaan berterusan macam ni, Tok, saya biarlah saya berundur, Tok. Saya orang kata bukan tak ingin, mungkin, tapi kalau Datuk menang presiden dari timbalan presiden tu hari, saya dah bersama KL. Kau kalah lah. Aduh, tak payah nak cerita pasal kalah. Tapi tapi itulah, terima kasih Datuk kerana sentiasa memberi semangat, sentiasa memberi sokongan pada saya. Pasal saya ni ramai yang tak tahu, memang saya minat bola sangat-sangat. Cuma saya tak cerita kat orang. You tak tengok lah, you takkan nampak dekat Instagram saya borak pasal bola sangat. Tapi tanpa anda ketahui, saya buat 2 rancangan bola sebelum ni. Kami Geng Bola, yang apa kita duk bincang pasal bola. Dan saya memang almost every year saya akan pergi ke Anfield untuk tengok bola. Dan saya study juga bola-bola ni. Saya minat sangat, saya minat. So minat, dan saya kagum dengan orang-orang boleh mengendalikan pasukan, boleh team manager, owner, macam masa TMJ mula membina JDT menjadi GAH begitu. Saya sangat bangga. Saya rasa macam wow, hebatnya ada orang yang sanggup buat something macam ni untuk Malaysia. Harapannya nanti ni menjadi contoh untuk orang lain lah, kan? Betul kan? Supaya kita akan ada, yelah, kalau orang kata JDT ni Man City, mesti ada tim lain yang jadi Arsenal, tim lain yang jadi Chelsea, yang tim lain yang Malaysia punya. Barulah orang-orang kita akan lebih bersemangat untuk turun tengok bola. Dan saya rasalah lebih semangat ramai anak-anak kita pasal akses kita mudah untuk pergi ke stadium lokal, untuk pergi ke stadium. Betul tak? Saya berharap satu masa nanti bola sepak Malaysia kembali berada di landasan yang tepat. Alhamdulillah. Untuk sepatutnya kalau ikut kempen sekarang ni kita dah bermain di kelayakan Piala Dunia. Ya, dan betul. Ya, sebenarnya untuk tahun 2026 ni adalah peluang terbaik, sebab Piala Dunia yang akan datang di Mexico, USA dan Canada dah ada 48 tim. Indonesia tu sekarang ni nak mengejar 8+1, jadi 9. Indonesia tu dah berada di kelompok hampir mengenali ke rumah dia 2-3 kali bersama dia dalam pembingkinan filem Harimau Melaya. Jiwa dia sangat-sangat ikhlas. Tapi itulah, Tok, apa nak buat, Tok? Betul. Orang baik ni, Tok, kadang-kadang susah, Tok. Tak apa. Tu Datuk kalah, Tok. tak apa. It's okay. Kami mendoakan yang terbaik untuk mereka-mereka yang berjaya di KLFA, untuk menaikkan KLFA. Jagalah KLFA dengan baik, insya-Allah. Orang banyak mengharap pada tim baru KLFA. Tolong selesaikan masalah player-player. Betul. Saya nampak sendiri orang player hantar mesej kat Datuk Kamarul ni. Kita pun tengok dia minta tolong, minta apa. So insya-Allah tim baru ni boleh membantu. Okey, Datuk Kamarul, thank you so much kerana datang berkongsi dengan kita orang maklumat-maklumat yang semuanya telah telah berjaga-jaga, sangat berjaga-jaga Datuk Kamarul bercakap-cakap, tapi alhamdulillah banyak juga yang kita dapat informasi daripada Datuk Kamarul, supaya orang di luar sana nampak sedikit sebanyak bagaimana operasi Harimau Melaya.
Kan apa yang perlu berlaku, semua orang manusia. Kita semua manusia, semua ada perasaan, semua ada hati yang mudah tersentuh kerana apa. Jangan anggap semuanya adalah urusan perniagaan sahaja. It's not just business, it's not just work, but it's also about the heart. Itu kena ada hati tu, kena ada passion tu untuk jadikan sesuatu benda lebih besar. Dan macam saya tengok Indonesia lah tu itu passion tu. Dia orang memang all out bagi kan. Dan Presiden dia Erick Thohir. Betul. Sangat-sangat Tapi dia orang punya pemilihan player pun dahsyat juga. Semuanya dah macam Mak Saleh je. Sebab heritage yang diambil oleh Indonesia yang sedangkan berbeza dengan naturalisasi yang diambil oleh Malaysia. Satu melalui satu sudut je. Selepas 5 tahun bermain di Liga Malaysia. Cukup 5 tahun itu. Sedangkan Indonesia scouting dia buka lebih kepada heritage tu. Indonesia bukan naturalisasi. Yang contohnya beberapa yang ada sekarang itu bukan naturalisasi, bukan daripada liga dia. Betul. Dia heritage. Yang contohnya kalau Erick Thohir keluar, dia kata ibunya dari Maluku. Punya yayasan di sana. Itu jadi lagi satu pendekatan Erick Thohir untuk mewarganegarakan seorang player itu, saya sangat-sangat kagum. Satu proses kenegaraan yang telus. Dan orang kata, hoi, meremang bulu roma kita. Saya ingat selepas kepada Liridon yang kita buat di pejabat pendaftaran, yang kita pamerkan proses kenegaraan dia, lepas tu tak ada dah. Kita tak nampak, dengar-dengar berita je. Jadi saya cadangkan kepada pihak-pihak yang tertentu, tak kira lah, yang persatuan tu persatuan lah, yang di pihak pendaftaran tu, bila nak naturalisasikan ataupun nak mewarganegarakan seseorang player ni, proses kenegaraan tu kena tekankan lah. Biar dia angkat sumpah, pakai baju. Janganlah pakai baju. Aduh. Tengok Indonesia dengan itu songkoknya dengan tie merah, hanya kan prosesnya itu. Saya ingat lagi masa dia lawan Australia. Saya rujuk kepada kawan saya. Bila saya tanya dia, ini penyokong Indonesia ni nyanyi lagu Tanah Airku ni tak keluar stadium ni sebelum game ke lepas match ke sebelum match? Dia kata lepas match. Masih lagi 80,000 tetap berganjak nyanyi lagu Tanah Airku kerana diorang setuju dengan proses kenegaraan tu. Ini kita jangan salahkan player tu. Kerana kita sendiri, kita nak proses kenegaraan dia tu memang perlu kita buat, tapi kita yang melaksanakan proses kenegaraan tu tak ada jiwa. Jadi susahlah. Jadi bila kita ambil, bila dia main tak elok sikit, kita nak menyalahkan pemain tu. Daniel Ting, apa semua tu, semua heritage. Yang naturalisasi ni kan, itu yang kita kena lalui proses kenegaraan tu. Kita nak mewarganegarakan dia. Ya, betul. Sebab dia layak mengundi tu. Dia warga negara ICBU. So buatlah dia punya proses tu betul. Proses betul. Saya rasa selepas Liridon, kita dah tak nampak. Tahu-tahu kita keluar je. Itu jadi macam litak orang tam. Main 1-2 match, betul lagi balik. Ya, betul. Pihak wajib ketatkanlah sikit. Bukan nak ketatkan apa, standard tu, proses ke. Janganlah ambil mudah. Jadi bila tu kita nak kena bagi rakyat tu doakan. Tu. So orang tu rasa betul lah dia ni buat benda betul-betul nak jadi rakyat Malaysia kan. Ya, mesti. Untuk menegakkan tim bola sepak kita. Okey. Guys, sekali lagi terima kasih kepada Tok. Thank you Tok. Terima kasih Tok. Bagi kalian yang belum subscribe channel ini, subscribe dulu. Dan sampaikan pendapat kalian lewat kolom komentar sebelum beralih ke video lain. Terima kasih. Atas menurunnya kualitas timnas Malaysia, hampir semua rakyat Malaysia itu menyalahkan Presiden PAM, begitu teman-teman, dan menyalahkan pelatih. Padahal menurut saya kualitas pemain juga itu sangat berpengaruh. Bahkan yang paling utama adalah kualitas pemain, begitu teman-teman. Nah, seperti inilah
video yang dapat saya sampaikan buat teman-teman di hari ini, teman-teman. Jika teman-teman punya pendapat tentang video ini, silahkan sampaikan lewat kolom komentar. Dari saya dicukupkan sampai di sini dulu. Sampai jumpa lagi di video yang akan datang. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.